Ine ndi Jafari Magombo, nayitanidwa ndi Mulungu kuti ndimtumikire. Ndiye ndili kuno ku South Africa, timatumikira zipatala, maprison komanso khomo ndi khomo. Timakhala tikuyankhula za Yesu ameneyu, zachoonadi. Anthu ambiri amanena kuti amamudziwa Yesu, koma tikawafunsa kuti Yesu ndi ndani, amaganiza za Yesu wakuthupi amene anapachikidwa pa mtanda. Yesu atakumana ndi mzimayi wa ku Samariya, Yesu anamufunsa mzimayi za madzi, ndipo mzimayi anamufunsa Yesu madzi. Kodi madzi amene amachokera pa chitsime chimene anakumba Yakobo ndi madzi amene anali ndi Yesu Khristu akusiyana bwanji? Ndikuyankhula ndi inu amene mukundimvetsera. Yesu Khristu ananena kuti ngati mutamwa madzi anga ndi chikhulupiriro, m'mimba mwanu mudzatuluka mitsinje ya madzi amoyo. Kodi anthu ndimakuonani mukumwa madzi ochokera kwa azibusa osiyanasiyana, alipo amene unatuluka m'mimba mwake mtsinje wa madzi? Ngati answer ili no, nchifukwa chani mumamwabe madzi amenewo? Ali ndi phindu lanji? Nena kuti Mulungu ndi mzimu, ndiye madzi amene mmamwawa, kodi mzimu wa Mulungu uli m'madzi amenewo? Abusa akapemphera, mzimu wa Mulungu umakhala m'madzi amene mukamwa umakafika mpaka mkati mwanu? Ngati si choncho, nchifukwa chani mukupitirira kumwa madzi amenewa? Osasiya bwanji? Mukumane ndi ine ndikuonetseni madzi enieni ochokera kwa Mulungu amene ndi mzimu. Mmene tamvera za Yesu ndi mzimayi wa ku Samaritani, za madzi amoyo, za mzimu, zopembedza Mulungu mu mzimu ndi choonadi, ndiye anthu timakuonani mukupita ku phiri kukapemphera, kutanthauza kuti mzimu wa Mulungu umapezeka ku phiri? Nanga ngati mzimu wa Mulungu sumapezeka ku phiri, ndiye kuti kupita ku phiri ndi kupembedza mu mzimu ndi choonadi? Ngati si choncho, nchifukwa chani timavutika kumapita ku phiri ngati mzimu wa Mulungu umapezeka pena paliponse? Abale ndi alongo, kwina kulikonse kumene mukundimvetsera, maka amene mmamva Chichewa, ngati muli ndi mafunso mukhoza kundifunsa. Ine ndikupezeka pena paliponse kuti ndikuonetseni choonadi chenicheni cha Yesu Khristu chimene ankatanthauza. Makamaka anzanga amene mmamva Chichewa ku Malawi, ku South Africa, ku Zimbabwe, ku Zambia ndi kwina kulikonse kumene mungathe kumva Chichewa. Amen.